Hey guys, welcome to my YouTube channel. To tangte pini avideo abang le pangcheng philonang, pini avideo abang ke non alom actress kimi klang do mati di. YouTube along sitame langloi langloilo, lasi pini langpon chomlonang. Ai actress kacheplangji abang ta ari achebat aniyom anta than lang. Ansi actress achemanji tangho. वाह दीदी, वाह दीदी। नहीं, नहीं। दीदी, वाह दीदी। मतलब, what is this? दीदी। Oh, choklo. Chelang ong-nelo, nangning chedok thudet ma pima ho. Energy ding karjap tangte ta choklo ma pu bom lang. हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। Oh, actress ta ka-famous apor si ingnek dun bom lang. Ingnek ong rinu hala director atum ne pu arjulongle ma. हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। रोम रोम भाइयों, सिस्टम पाड़ देंगे। Actress ta arsem tanpik bon le hala actor abang chechek reng an pin yon pare ke krep po bon. मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। Kiara ta flop nangkok-i, Kiara aphan ta la arje, me munak le ante. Ne ta ning chodok dun hoi apak lo yo non abang ke. Mata. Mata ri go pai. Charting oi, si pute ha chelang rong pa. Lake di ne amo pen ta pu lake di. Aning hi chedok rong mo latum. मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। Oko actor e kan athek bon ko. क्या बात है जी, एक्टिंग की बादशाह हो कसम से। Mata. Mata ri go pai. A video kesur ateng ke a video langmepik-i bon, langdun langle laho. Guys, pini a video abang ke la-ansi kangtonlo, lasi langmesen te subscribe non lapen nanglitum neli channel along akimi lang te subscribe vek tha lapen video abang comment lapen like pi-ik non. Chetongthu nang akimi video along le. आज के लिए फिलहाल इतना ही। आपकी तरह मैं भी मायूस हूँ, लेकिन उम्मीद पर दुनिया कायम है। दिल दुखा है लेकिन टूटा तो नहीं है, और उम्मीद का दामन छूटा तो नहीं है।